Mwaswera bwanji, Amalawi anzanga? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji malo osiyanasiyana? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ine Kalonga Boy, masana ano achisoni, masana achisoni ndithu, masana achisoni, masana achisoni. Wina mpoto Malawi yonse timve kuti tili ndi chisoni pa maliro a azibale athu awiri, a Makhwawa komanso a Goodall Gondwe. Ayi, tili ndi chisoni ndithu, tili ndi chisoni. Aze Kalonga Boys yonse ili ndi chisoni chachikulu, komanso ndikuona ngati tonsefe mpoto tili ndi chisoni, komanso Malawi yonse ili ndi chisoni kuluza azibale athu abwino komanso aphindu ngati amenewa. Ayi, tinene kuti china chilichonse chili ndi nthawi, komabe tikumalira. China chilichonse chili ndi nthawi, komabe tikulira. Azifeyo Kalonga Boys tili ndi chisoni chachikulu, tili ndi chisoni, tili ndi chisoni. And kwinako tikumapempha kuti maliro awa akanakhala kuti akumapereka option kuti nditenge uti. Even panopo mmene amwalirira azizathuwa a Goodall Gondwe awa, kuti atha kutipasa option kuti chabwino, tandipaseni anthu atatu, munthu ameneyu ndimpange release, ndimmasule, akhale ndi moyo. Even akanati, even maliro akanakhala kuti akumapereka mpata umeneyu kuti tandipaseni anthu 5, tikhoza kupereka achina Chakwera awa, achina Chilima, achina mayi Monica Chakwera, kupereka ndithu m'malo mwa munthu mmodzi. Komanso uyuyu Gwengwe uyu tikanatha kumpereka kuti ayi, iwe maliro tatenga osewa, tapita nawo, alibe ntchito ina iliyonse m'Malawi muno. Tatipase munthu mmodziyo akumaposa anthu osewa pa phindu lake. Ndiye komabe tili ndi chisoni. Imfa ikanakhala yopempha, ikanakhala yofunsa, tikanati achina Chakwera tasogolani, takalowani pasi pa nthaka apa. Amayi Monica Chakwera, takalowani pasi pa nthaka inuyo, kamwalireni. Achilima ndi maboza anuwo, kamwalireni. Zoti maboza anuwo mukayankha komweko. Iweyo Gwengwewe, takayankhe ndithu, tazipita, ulibe phindo pano pa Malawi pano. Maliro akanakhala opereka mpata, tikanatero ndithu kuti ayi, agwengwe tapitani, tapitani ndithu, inuyo mwalirani. Madala Goodall Gondwe asamwalire. And tafa ndithu, tamwalira tonsefe, tili ndi chisoni chifukwa madala amene aja, position imene amatenga, position imene amatenga madala Goodall Gondwe inali position yabwino kwambiri. Inde, talira pamenepo. Ndiye tikufuna kuti tiyankhuleponso za mademo, komanso tikufuna kuti tiyankhulepo za akaluwa, akamlepo Kaluwa. Madala akamlepo Kaluwa, nthawi zina usanayankhule chinthu, usanatuluse mfundo, uzizipanga kaya assess wekha. Dziko lathu la Malawi pamene lafika apa, anthu ochoka akumawolera pa zipatala, anthu akumamwalirira pa zipatala, transport ikumavuta, azimayi amimba akumaberekera munjira, akumaberekera pa stage. Palibe chimene chikuyenda pa Malawi. Nde inuyo akulu akulu amene mwatikhumudwisa kwambiri, akamlepo Kaluwa, sitimayembekeza kuti nzeru zachibwanabwanazi zingamatuluke kwa inu. And muchimve ichi, muchimve kuti nokha muzipase last warning, chifukwa kwinako nanunso mutukwanidwa ngati azizanu, kwinako nanunso mutukwanidwa ngati azizanu, chifukwa nzeru zimene mwaziyankhula apa zoti ayi, inuyo mukakhale ndi filling station yanu yanu, mwakoma pati inuyo? Anthu amene akumamwalira muzipatalawo simukuwawerengesera, anthu amene akumavutika panopo. Ma transport ilibe budget, ndalama yonse ikumangothera budget yochepa kale, koma ikumathera budget chifukwa wina aliyense panopo akumapanga mmene ayionera, chifukwa choti mafuta sakupezeka. Nawo amene apezeka ndi mafutayo, ma transport ake akumakhala kuti akutipha. Nde inuyo madala amene mumaziwa mavuto, amene timawerengesera kuti munthu amene akumaziwa za mavuto athu ndinuyo, nanunso mwalozedwa ku parliament. Ayi, pamenepa Mokupemphani ngati satana, mupite ku tchalichi mukapemphere mowonjeza, koma pa zetu zimene mwazionesa pasi ndi zetu zoti zachibwanabwana kwambiri. Pamenepo mwaziyalusa. Ndi anyway, chifukwa choti nkoyamba muchimve, muzipase last warning nokha. Zetu zimenezi sitizifunanso ife kuti tizizimva m'makutu mwathu. Kuchoka kwa apo, pa nkhani ya mademo ya pa 30, Achakwera, nkhani ndiyoti muzingochosera mayina, muzingochosera masiku. Achakwera, kumene muliko, muzingochosera masiku. Aboni Kalindo, nthawi ija ndi iyi, ife tili kumbuyo kwanu. Kaya kupanga upandu wotani, achina Chakwerawa, za upandu zawuza sizikayenda, chifukwa anthufe panopa tikulira, palibe chimene chikuyendayi, palibe chimene chikuyenda pa Malawi, palibe chimene chikuyenda. Wina aliyense akulira. And apapa chonchi mmene zilili apa, even akumwera akulakalaka kuti atapita nawo kumaliro kwa Gudo Gondoko, kuti osati utakalire za maliro koma akalire za mavuto awo, kuonesa kuti china chilichonse panopo, kukhala ndi ana awiri, kukhala ndi mwana, kukhala ndi mkazi ndi chipsinjo. Pamenepo kuoneseratu kuti moyo palibe. Nanga tipitirire zimenezi zowolazi? Achakwera, tasogolani, tachokani ku nyumba yathu yachifumu, komanso mpando wathu musiye, chifukwa zimene Amalawi anakuyikirani pa mpando sikuti muzawononge Malawi. Nde takuyesani, mwalephera, and mpata tinakupasani, chifukwa zinthu kungoyamba nkuyamba munayamba kuliwononga dziko lathu la Malawi. Kulowa nkulowa pa mpando, mukupanga zinthu zanu zanu, kaya mutu wanu ndiye ukuyenda motani. Achakwera, ayi, this is too much. Achakwera, nkhani ndiyoti zimene tikumanena zoti pa 30 shutdown iyi yakwanu ya ku State House iyo, muchimvesese ndithu, osawiringula china chilichonse. Nkhani ndiyo mzingoyamba kulongeza basi, kupakira ineyo wakukasiya. Sitingakhale ndi chisiru ngati iweyo Chakwera mmene zilili pa Malawi. Malawi akutentha. Ndi Aboni Kalindo, mofaya. Aboni Kalindo, chair, leader of opposition, Boni Kalindo, please, tili pambuyo pano, a leader of opposition Boni Kalindo. Anyway, ndikuyankhulanso, ndikufuna kuti ndisindikizepo pa bambo Goodwell yeah, a Goodwell Gondwe. Zinthu zinazi, Amalawi, ndizingokhala ngati ndikuphatikiza, komabe ndikumasulira. Zinthu zinazi, Amalawi, tiziziona kuti mayina akumapanga determine. Mayina Goodwell Gondwe, muziliona zinalo, opita ku sukulu, osapita ku sukulu, palibenso zomasulira. Wina aliyense akuziwa kuti good well zina limenelo, zipaso zimene zitachoke mu Goodwell, wina aliyense akuziwa kuti zipaso zake zingakhale zotani. Ndi zimene panopo tikulirazi, tikulakalaka kuti titasinthisa ndi achina Chakwerawa zina loti Chakwera, zipaso zake wina aliyense akumapanga assess kuti zipaso zimene zingachokere mwachina Chakwera, Chakwera chipaso chake chingakhale motani. Achina Gwengwe, Gwengwele, in another way, kusapita uku ndi uku, Gwengwele zikutanthauza kuti kugwatu mmene ikumagwera Malawi, mmene ikumagwera kwachamo. Uyuyu kozi ndi Gwengwe uyu, kugwa ndi Gwengwe uyuyu, komanso ndi Chakwera kulivutisa Malawi. Ndi izi zinyasi izi, pa 30 tikukazichosa, pa 30 tikukazichosa. And inuyo ma MP nanunso, tikuwuzeni kuti azanu awawa tikawachosawa, inunso ndithu mukuwasatira. Sitingapange zopusa kuti tizikhala ndi zaka mmene mwazipangira zona, mukuti zaka 6. Nkhani yake ndiyoti ku parliament simukupita. Mukamapita mumakambirana zoti salary zanu zikwere motani. Mukamapita kumeneko mumayankhula zinthu zopanda pake ngatizo. Zaka 6 Zoona kumakhala phee, kumakumvetserani, kumationongera ndalama zathu zaka 6? Zisilu zachabechabe ngatinu mukathe zaka 6? Amalawi tapusa motani? Zisilu zachabechabe ngati izizi, izi zisilu izi zikathe zaka 6, zokambirana kumeneko za zaka 6 izo, kuziziwonjezerana malipiro, he ma allowance, he mapenshoni, he fuel kuti azikhala apa. Nkhani ndiyoti mukatenga ma fuel uko, muzipita kuzibwezi inuyo, za zibwezi zanu zisavute iyi, koma ana oti akudwala, akumamwalira muzipatala, mulibe nazo ntchito. Ife Kalonga Boys ndifokonzeka pa ma demo amenewo apa 30 mwezi unowo. Ndifokonzeka and china chindi china chilichonse kwa kumbali ya ifeyo Akalonga Boys chili ready to face these stupid governments, to face this stupid governments yachakwera. A government iyi tikayipanga face, tikayichosa. Nkhani ndiyo tisizokambira naso inu. Komanso ma activities athu, inu atsogoleri athu, chimene tikupempheniso ndi ichi: ngati pali zina zake zimene enafe okusatirani tikumalira, ndi bwino kumakhala phee, osati kuti mutikalipireso kuti ayi, zimenezi akuziyankhula ife, inuyo sizikukhuzani. Ayi, inuyo ndinu azitsogoleri. Ndi mmene ndinayankhulira zulo muja kuti inuyo ndinu azitsogoleri. Azitsogoleri muli ndi mbali yathu. Ifeyo olilafe, osapotera inuyo, okusatirani, tili ndi mbali yathu, tili ndi mbali yoti cholinga cha pa 30 chikakwaniritsidwe wano. Komanso udindo wathu wina wakenso ndiwoteteza inuyo pa 30 apa, wina aliyense asakayandikire inuyo. Ndiye muchimvetsese kuti ifeyo tili ndi udindo wathu pa siku limeneli, inuyo azitsogoleri athu. Koma ife azi apapa ndikuyankhula ngati mmene tikumayankhulira ku group kwathu Kalonga Boys, kuti ifeyo tili ndi mbali yoteteza inuyo, ma comrade achina Boni Kalindo ndi azizanuko, kuchoka kwa apo kuti cholinga cha pa 30 chikakwaniritsidwe. Zikomo kwambiri. Siku lachisoni, siku lachisoni. Taluza munthu wofunikira, taluza anthu ofunikira. Zikanakhala bwino ndithu kachikena achina Chakwerawo akanapita m'malo mwa madala amene taluzawo. Zikomo kwambiri.